Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-agi Beddemma, tadwilt Beddemma ara d-nawi ɣef la JSK, ladɣa ayagi d-iḍerrun gar-as akked la Ligue d la FAF, d tamsalt vraiment teṣɛeb, ad yili Rebbi d ṣṣḥab la JSK, amek i ttqabalen timsal-akini, yeɛni, ayen nwala di les déplacements, d les problèmes, umbeɛd les recours, on les ignore. Ɣef wayakini i bɣiɣ ass-akini, ma tebɣam, akka, neqqim kra n tegnit yid-wen, wa d-nawi ɣef wayakini, ɣef wayen d-iḍerrun d la JSK, ladɣa imi d-yeffeɣ iḍelli la décision, la commission de discipline n la Ligue de football professionnel, i iɛuqben tikkelt nniḍen aselway n la JSK, Mass Crif Mellal, akken ur ikeččem ara ar wennar, ur ikeččem ara ar les vestiaires, akka ɣef teɣzi n tlata n wagguren. Ayakini yella-d mbeɛd lmatch i d-yellan di Lemdeyya, lḥaqiqa netta d acetki, icetki ɣef wayen i d-yeḍran i terbaɛt n la JSK di Lemdeyya, taggara ɛuqben-t netta, u ɛuqben wiya d win, wiya d aselway l'Olympique de Médéa. Kif kif, wiya d netta, akka tlata wagguren ur ikeččem ara ar wennar, u diɣen ur ikeččem ara ar les vestiaires, les joueurs, meɛna-s ur ttili ara d lɛalaqa gar-as akk d ileɛɛaben-ines. Ihi, ayakini, xas akkenni, aselway n Lemdeyya déjà yella yettuɛaqeb, u yekcem, yetɛedda ɣef wayen i yettuɛaqeb, ɛawden rnan-as, ǧǧan-t kan, lḥaqiqa, ur neẓra amek tura, c'est un prolongement ara s-xedmen neɣ amek, ur d-iban ara mliḥ di temsalt-akini. Bɣiɣ, nniɣ-as kan, ma tebɣam, ad d-nawi ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tekim, tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber i wen-nniɣ, akken ad ɣ-yeshel ad nejjari tamsalt-akini au plan technique, ɛla xaṭer tettwalim ifassen-iw, ruḥ ar dihin, teqqleḍ ar dihin, bac ad wen-id-xedmeɣ une émission un peu acceptable. Donc, c'est une émission en direct, dakini, di Tizi Ouzou, c'est une émission les supporters, supporters la JSK, anda nettabaɛ, donc, on suit l'activité de la JSK en tant que supporter. Moi, au niveau de, en animant l'émission, les supporters qu'on fait parler et qu'on rencontre lors des matchs. Wagi bac kan ad t-id-sfehmeɣ, donc, pour préciser à ceux qui nous regardent, le principe de cette émission, c'est une émission des supporters de la JSK, dédiée aux supporters de la JSK pour leur permettre de donner des conseils, de formuler des idées, peut-être qui peuvent être exploitées par l'équipe de la JSK, donc les dirigeants, on peut parler des joueurs, on peut parler de tout ce qui a trait à l'activité de la JSK. Donc, nous sommes en direct de Tizi Ouzou. Si vous voulez, ma tebɣam, ilaq ad hedreɣ ciṭuḥ trumit, ciṭuḥ teqbaylit, ma tebɣam, ad wen-id-sekneɣ kan Tizi Ouzou n wass-akini, yella d iṭij akka di ṣṣbeḥ, d iṭij, akka tettwalim, d talemmast n temdint n Tizi Ouzou, d acu kan llan isigna, Llan isigna, donc c'est un peu couvert, mais il y a pas de, ulac ageffur, ulac lehwa, semmeḍ cwiya, cwiya kan, isemmeḍ lḥal. Akka tettwalim aṭas ibellirǧen i yettafgen dagi i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, qwan ibellirǧen i yettafgen dagi i tlemmast, anda yella le jardin public, neɣ umi qqaren square 1er novembre. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, micro ouvert, akken s-neqqar, micro ouvert, bac ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK, ma tebɣam ad d-tawim ɣef terbaɛt-nwen, terbaɛt i tḥemmlem, aql-aɣ dakini bac ad d-nawi fell-as. D acu ara wen-id-iniɣ, la JSK tessufeɣ-d yiwen wulɣu iḍelli, u tenna-d belli ad texdem recours à la CFA, i s-qqaren commission de recours, donc ad texdem recours ɣef la décision akini i d-yeffɣen contre-is sɣur la ligue, donc la commission de discipline, la ligue de football professionnel, anda yettwaɛaqeb Crif Mellal, xas akken Crif Mellal, am ticki akken yebna fell-as, yewwi-d awal ɣef waya di ttawil n Berbère Télévision, yewwi-d awal fell-as u yenna-d belli ur yi-d-tuqiɛ ara nekkini ad uɣaleɣ ar les tribunes, meḥsub la sanction akini ur s-yefki ara l'importance, yenna-k nekkini ad qqimeɣ les tribunes, y a pas de problème, mais ad dafɛeɣ ɣef izerfan, lḥuquq, la JSK, ad ten-id-dafeɛ, ur ttsemmiḥ ara, yessaweḍ yenna-d ur ttsemmiḥeɣ ara, ma semḥen leɛruc, nekk ur ttsemmiḥeɣ ara. Yeɛni, yeddi-d Crif Mellal tikkelt akini, ad yeṭṭef, ad yazzel, ma yewwi-d lḥeqq-is, s'il faut, ad yaweḍ mebla ccek, imahat, ama d la FIFA, u ma yella yesɛa lḥeqq, ibeggen-d timsal amek ileḥḥu, tezmer ad d-tawi ayen n diri i le football, i wid yettseyyiren le football algérien, ncallah ur d-yettawi ara i le football algérien, ad d-tawi, ad d-terr tilufa ar ubrid-is, xaṭer la FAF, la Ligue, la JSK, wid akk ttikin dans une organisation mondiale anda leqwanen ilaq ad ten-respektiḍ. Ma yella ur yettwarespekti ara dakini i la JSK, alɛab neɣ un dirigeant neɣ un entraîneur, ma yella ččan-as lḥuquq-is neɣ izerfan-ines, yezmer ad iruḥ ar la FAF, ar la Ligue, i la Ligue, ama la FIFA, ad s-id-terr lḥeqq-is. Ulac tinna awi akka, tawiḍ akka, neɣ ad tḥekmeḍ kan s uqerru-k, d acu d les procédures. Kullec ileḥḥu d les procédures, ɣef waya, mebla ccek tamsalt imahda ad tḍul, meɛna ma la JSK vraiment tdisidi ad texdem un recours, ad texdem les recours, ad ten-tessiweḍ, ma yella la CFA yettabaɛen la FAF, ma yella ur s-id-terri ara lḥeqq-is, yezmer ad ikemmel akkenni, ad yaẓ ar zdat, ad yessiweḍ ama d la FIFA, umbeɛd melmi ara taweḍ la FIFA, ma teḥkem-d di, terra-yas-id lḥeqq-is, dinna ad yebdu lexlaṣ. Ncallah ad yuɣal kul yiwen ad yawi lḥeqq-is akken ilaq. D acu kan, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal uqbel ad ken-ǧǧeɣ, imahat s kra n lmuziga, s kra d-yessiwel wabɛaḍ. Amek i s-qqaren, di le rapport i d-texdem la commission de discipline, ur d-udir walu ɣef upenalti-nni i fi tekker, yeɛni, tamsalt d tameqqrant di Lemdeyya, penalti anda Bekwasa, neɣ l'arbitre Bekwasa, iqbel-it mebla ma yexẓer d acu les conséquences-ines, axaṭer alɛab yeɣli mebla ssebba, u yefka-yas apenalti, walan-t akk yimdanen, il y a des enregistrements, nwala-t akk di télévision, nwala-t di internet. C'est une preuve belli yeɣleḍ deg wass-a, u akken ur t-ɛuqben ara. Ayakini ad yesteɣreb yiwen, ad d-yini acuɣef akka, acuɣef i tteddunt tlufa akkagi, ama d lebɣi, ma yella Médéa ilaq ad tṣubb en deuxième division, neɣ la Ligue 2, neɣ la JSK ad tṣubb la deuxième division, ma ilaq yiwet terbaɛt ad tṣubb, ad tṣubb, ulac, c'est comme ça i ttalin yimdanen, i ttalin tlufa, lḥeqq d lḥeqq. Voilà, donc d waki bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, akka ciṭuḥ ad wen-id-sɛeddiɣ, imahat ma tebɣam Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-nesɛeddi Tizi Uzzu d kra n lmusiqa, lmusiqa n YouTube, bien sûr, lmusiqa, voilà. Voilà, avec le message. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Allô. Allô, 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 anwi d-yessawalen? Lɛeslama, aniwa? Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Lɛeslama-k. Mi ama d-tessawleḍ s Viber i k-nniɣ, d kečč i d-yessawlen uqbel? Parce que ama d-tessawalem s Viber i axir, akka tessawalem-iyi-d 0772, umbeɛd ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, c'est pour ça, hein? Maɛlic, hder kan. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ ɣef waya i d-yeḍran i Crif Mellal, la JSK? Acu ara k-iniɣ, la JSK, les visées, aṭas ayagi, mačči mi d ass-agi. Ah oui. Ah, aṭas ayagi, c'est vrai, acku d yeɛni système-agi. Asmi ara yeɛni système-agi, ara neqqar-agi, akk la mafia, Zuṭci, Medwar, Ila, non, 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 asma, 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 ḥbes, ḥbes, ḥbes. Di leɛnaya-k ur ttader ismawen, déjà, ini-d d acu, efk-d une idée, efk-d ayen, mačči bac ad d-tuqmeḍ la mafia, ayen akkit, wakini, d kečč ad t-id-tiniḍ, wayeḍ ad t-id-tiniḍ, tettɛawad, mais ulac d acu lfayda i nesɛa deg-s. Ini-aɣ-id d acu ilaq ad yexdem, ad texdem la JSK bac ad d-teffeɣ i lmacakil am tikini. Efk-aɣ-id ayen, une idée, tikti. Ah, d'accord, d'accord. Fehmeɣ-k. Eh non, parce que tura ad d-teqqareḍ la mafia, ad iruḥ wihin, wihin, wa s-tsemmiḍ la mafia, wakka. Non, wakini, teẓriḍ, wakini ur iceččay ara, ur d-yettawi walu. Hadi hiya. Voilà. Efk-d une idée, ini-d d acu, amek i tettwaliḍ tamsalt tifra-ines? Amek? Amek ara yexdem tura? Tura, amek ara xedmen? Bon, il y a le recours, mais ad tebɛ kan lqanun, neɣ recours, ad txedmem aṭas n Lezzayer. Voilà. Ur sen-d-qbilen ara, ilaq ad ruḥen la FIFA. Voilà, oui, oui. Ilaq ad awin deg dossier-nni, dossier, ilaq ad t-yawi, mačči d awal kan. Oui. Les supporters, ini-d kečč i les supporters, amek tura ara tɛiceḍ ussan-akini, la suite du championnat, est-ce que ad truḥeḍ ɣer le stade, est-ce que vous êtes, yeɛni tzemreḍ ad tɛiwneḍ la JSK, amek ara tɛiwneḍ la JSK? Ah, fehmeɣ-k, d'accord. Nekkini, asmi deg 50000, ttruḥuɣ ɣer le stade, normal. Ulac fell-as. Obligé ad tɛiwneḍ. D acu n 50000, ad ternuḍ sin les matchs, ssmana. Oui. Ternuḍ, ṣafi 20, 20, acu, 40000, ulac. Widak kan i yebɣan akk lmacakil i iheddren, 50000, 50000, 50000. Ulac fell-as. Ulac fell-as, yernu yiwen, mačči toujours, toujours, akk lmacakil yettruḥu. Am nekkini aseggas-agi ruḥeɣ ɣer rebɛa iberdan, c'est pas beaucoup, acu rebɛa iberdan, ulac. D ṣṣeḥ. Ay. Wala ɛli. Xaṭi. Tesɛam dinna deg Uɣrib, tesɛam akka un club de supporters? Ma xaṭi. Amek i ttnezzihem les matchs? Ur tesɛam ara akka amkan i ara d-temlilem ensemble, ad tettwalim le match? Ah, ulac, xaṭi, ulac. Donc, kul yiwen weḥd-s u xlaṣ, tettruḥum-d. Eh ben, tanemmirt-inek. Merci beaucoup. Imi d-tessawleḍ. À la prochaine, inchallah. Tanemmirt. Tamam. Donc, akkagi, voilà. Donc, ma yella tebɣam ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ nettawi-d ɣef la JSK, nettawi-d ɣef terbaɛt n ddabex uḍar i inaddalen, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Iḍelli yeffeɣ-d, akka wen-id-nniɣ, yeffeɣ-d la sanction i sxedmen i Crif Mellal, anda ɛuqben-t diɣen i 3 cchur bac akken ur ikeččem ara ɣer unnar n la JSK, u diɣen ur ittuxam ara. Ssawalen-d akk i ttawil akkin nniḍen. Allô? Allô? Axir a Dda Muḥ. Ala, ɛeslama, anwi i d-yessawalen? Kamal di Ɛẓazga. Kamal di Ɛẓazga, lɛeslama-k a Kamal, amek i tettiliḍ? Bonjour fell-awen, axir akk fell-awen, axir akk fell-awen. Lɛeslama-k, amek i tettilim akk, ça va dinna deg Ɛeẓẓugen? La, labas, labas, lḥemdulillah. Ah, lḥemdulillah. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef wayagi i d-newwi ass-akini, l'émission akini beddemma? Justement, la ttwaliɣ, ttabaɛeɣ l'émission-agi-nwen. Acu ad k-d-iniɣ ɣef Monsieur Crif Mellal? Bon, sanction-nni, normalement, waqil i walaɣ, Ouais, ouais. Du tout. Logiquement, puisque netta ihḍer-d, yenna-d d acu yellan, yesɛa les preuves, yesɛa akka ɣ-d-yenna, akken walaɣ, akka ɣ-d-yenna. Ouais, ouais. Eh ben, il faut aller au bout. Mačči am la dernière fois, sanctionné, mais après, à la fin. Ulac. Yeqqim kan sanctionné, après, tenqes-as-id, tkemmel. Tfehmeḍ-iyi? Donc, abrid akini, ilaq ad yetbeɛ tamsalt. Eh ben oui, puisque ad iqqar lḥeqq n la JSK. Ma yella anda i truḥ la JSK, nekk ad k-d-iniɣ, zik supporter la JSK, déplacer et tout. Bon, tineggura-agi dayen neɛya, meqqrit cwiya ɛla kulli ḥal. Oui. Baqi mazal-aɣ-t-id chauffement la JSK, tfehmeḍ-iyi? Oui, oui, oui. Ay, tɣiḍ-aɣ lḥal. Même Crif Mellal, bon, ihedder, iqqar-aɣ-d ata acu llan, mais tesɛiḍ les preuves. Il faut aller au bout, hein. Absolument. Voilà. Oui, oui, d awal lɛali. Bac ad d-yawi lḥeqq-is, ad d-yernu lḥeqq n la JSK. Absolument. Oui, oui, d awal lɛali. Ah, ça y est, nekkni nettnadi lḥeqq n la JSK, demande ara zzyada, neɣ akka, neɣ akka. Ma ṣṣwab n la JSK, ad d-yawi lḥeqq-is. Ilaq ad yetbeɛ tamsalt, d acu i Voilà, ad yetbeɛ tamsalt, mais yesɛa les preuves, llant les instances, ad d-yawi lḥeqq n la JSK. Absolument. D awal lɛali. I kečč, d acu i tzemreḍ, d acu yezmer usupporter ad iɛiwen la JSK? Un supporter déjà, ma le fait mazal tabaɛen la JSK, ça veut dire que d idammen-nneɣ, akken tenna la JSK, tfehmeḍ-iyi? Il faut pas lâcher, c'est tout. Tu vas au stade, il faut supporter, il faut accepter la défaite, accepter le nul, évidemment, ma trebḥeḍ, c'est encore mieux. Absolument. En même temps, tura, normalement, on est presque, mačči am zik, ar kma di lestad, les joueurs, les joueurs. Il faut encourager les joueurs. Ou les joueurs, les jeunes, ṛṛay-iw. Oui, oui. Ilaq ad leɛben s leḥrara, mačči ad leɛben ɣef iṣurdiyen, il faut même, il faut. Ilaq ad ḥemmlen la JSK uqbel idrimen. Ilaq ad ḥemmlen la JSK uqbel. Uqbel idrimen. Idrimen diɣen, ilaq ad leɛben am zik, am asmi yella Ɛeṣṣad, asmi yella Beḥbuḥ. Oui, oui. Ha, taya Dda Muḥ. Abba, d awal lɛali. Merci mi d-tessawleḍ, imi d-yekkaḍ. Tanemmirt-ik. Aya, bon courage. Bqaw ɛla xir. Voilà. Ih, akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ en direct srid seg Tizi Uzzu, anda nettawi-d ɣef la sanction-agi n la JSK, amek ara texdem la JSK, d acu i ilaqen ad texdem la JSK. Asawaḍ ɣur-wen s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem u ad d-tikim di tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt-nwen, nxeddem-itt spécialement i la JSK, i les supporters n la JSK, nxeddem-itt i les supporters n la JSK. Ma tebɣam ad d-tikim, mreḥba yes-wen ar srid akini seg Tizi Uzzu, anda nebɣa ad t-id-nawi srid akini un peu spécial, donc, beddemma, newwi-t-id ɣef la sanction akini d-yeɣlin i tikkelt nniḍen ɣef Crif Mellal, icuba-yaɣ-d Rebbi am wakken weḥd-s i yettnaɣ, weḥd-s i yettɛeggiḍ, weḥd-s i yettluxam, bac ad d-yerr tilufa ar ubrid. Nwala ayen i f-yettazzal d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d lḥeqq i d-yeqqar, yettdafaɛ ɣef yizerfan n la JSK, xas akkenni, peut-être la manière, les déclarations, xas mi ara tent-analiziḍ, ad tent-tafeḍ yella deg-s wayen iṣeḥḥan, d acu kan, les accusations, daymen, il faut des preuves, donc sans preuve, c'est un problème. Il faut présenter les preuves. Nekki, honnêtement, j'aurais voulu ad nẓer nekkni ineɣmasen, ad d-iqeddem les preuves-agi i la presse, ad tent-nwali, il faut ad tent-id-xedmen deg winat di ttawil n internet, tura yella ttawil, ad d-xedmen les preuves-agi d winat di la page Facebook, neɣ dans un site internet. Il faut présenter les preuves-agi. Rien n'empêche de présenter les preuves, en même temps, ad truḥeḍ, ad tazzleḍ ɣef izerfan-inek. Donc, akkagi, d wakini i nebɣa ad t-id-nawi. Tura, awal asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen alamma d akka ssaɛa, neɣ imahat ad nexdem kter n ssaɛa, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, numéro 07 72 13 88 88. Ṭṭfen-t-id, ɣur-s imeslayen i d-yenna. Voilà, d lɛib i le football algérien, neɣ d insulte, amek i s-yenna, même il a insulté même le peuple algérien. Normalement, wagi yesɛa directement, directement, neɣ ilaq directement, ilaq ad démissionner. Ad twaliḍ belli mazal ihedder ɣef le football algérien, wagi ad d-yawi le football algérien. Tura ma nwali tura, ad nwali depuis il est à la tête de l'équipe nationale. Ma nwali scandale Saɛdan, scandale Cherif, scandale Monsieur Achour, scandale Ngawawi, et tous les scandales, l'entraîneur Alcaraz, le scandale Madjer, tura ad twali belli il est là pour ses intérêts personnels. Twali akk medden d acu ay ixeddem, d acu yebɣa, d acu yebɣa, d acu yebɣa, sani yebɣa ad yessaweḍ. On a compris. Voilà, xir i d-yenna imeslayen-agi. Wagi d awal i d-yewwi Crif Mellal di Berbère Télévision, imi t-yesteqsa Lewnis Temzi ɣef lɛalaqat-ines gar-as akk d uselway n la FAF, Zetchi. Crif Mellal iferreɣ-d ul-is, yenna-d ayen ara t-id-yini, akken diɣen yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ, Crif Mellal, gar-asen la sanction akini, yebna ad sanctionnin, axaṭer ur neẓri ara acuɣef, malak iḥuss-itt neɣ yebna fell-as, a sidi-nsen. Le conseil d'administration, on va prendre des décisions fermes, tout à fait weḥd-i, mais sinon on va nwali d acu déjà le verdict, ad traǧu le verdict mliḥ mliḥ, ad nwala daɣen ass-agi, tuɣal-d belli Bukwata Ali sanctionnin ara, ur nsusum ara, ur nsusum ara ass-agi, on va dénoncer le mal du football algérien. Ass-agi yeḍrun yakul, le président, il est responsable parce que atan dagi, il prend pas de décision ferme, bac akken ad d-iniɣ sanctionner, ma teɛref kɛa, bac akken ad sanctionner. Akken am tani ad uɣaleɣ ɣer les tribunes, ma kemmleɣ ad ḍleɣ, d awal lḥeqq-iw. Maɛlic, akken ad uɣaleɣ ɣer les tribunes. Mais je vais défendre les intérêts de la JSK à fond. Jamais tout ça contre ayagi yeḍrun, contre les coulisses, contre la corruption. Ma twaliḍ daɣen le DG n l'USMA, le DG n l'USMA, d acu d-yenna? Yenna-yak, ça veut dire que dagi, ça veut dire, ça va, d acu d-yenna? Ça veut dire que là, il y a un complot, ça veut dire la JSK, elle est ciblée. Ma k-yenna, mačči d Buḥeddad, la défendu Buḥeddad, oui, j'ai compris, la défendu en tant que qui? Vice-président, yeḥwaǧ ad t-défendre, ça, en tant que le président de l'USMA. Voilà, kan belli il se contredit dagi. Dagi, il protège Zetchi, protège Buḥeddad, dagi, ça va, protège Buḥeddad, i yeqqar mačči d netta, ça veut dire akken i fehmeɣ, win yessen ad iɣer entre les lignes, ça veut dire c'est Zetchi, netta ixeddmen annect-agi, puisque la préposition, c'est, eh ben, c'est clair. I d acu ara tiniḍ dakken le fait que di le classement i d-nwala, tarbaɛt n Paradou. Donc, d wakini i d-yewwi Crif Mellal, yewwi-d awal ɣef wayakini, ɣef wayen iḍerrun di la FAF, u d ayen i ssawḍen, yenna-yak, la JSK, elle est ciblée, ɛla ḥsab-is. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ dima srid seg Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-tikim, wa d-awim ɣef wayen i d-iḍerrun dakini di Lezzayer, di le football algérien, d wayen yettabaɛen. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Nkemmel tadwilt-nneɣ akka srid seg Tizi Uzzu, tikkelt-agi ad d-nawi ɣef wayen yettrajun la JSK, xas ḍerrun-d akka iɛekkuren, tettaf-d iɛekkuren deg ubrid-is, meɛna tettheggi iman-is akken ad temlil d Taǧnant, tarbaɛt n Taǧnant, ass n wass umenzu n yebrir, ɣef 6 tmeddit. Ihi, tettheggi la JSK, u neḍmeɛ ad d-terbeḥ akken ad tessiẓ ar zdat, akken teẓram, la JSK, elle est toujours en deuxième position, d acu kan, la JS Saoura, mačči la JS Saoura, surfet-iyi, la deuxième place-ines, elle est menacée actuellement, donc imahat ma terbeḥ terbaɛt akkenni n Taǧnant, ad taẓ ar zdat, donc tezmer imahat ad tfak, tezmer même le championnat, tezmer ad tawi ma telɛeb mliḥ timlilin-agi tineggura, gar-asent tin ara d-yilin contre l'USMA dagini di Tizi Uzzu. Akken diɣenni ad d-smektiɣ kan belli Crif Mellal, mbeɛd imi aṭas i d-yettawin awal acuɣef i ssulin armi d 50 000 bac ad yekcem supporter ar lestad, dagi deg unnar umenzu n novembre, yehder-d, yewwi-d awal ɣef wayakini, u yenna-d belli lmatch n MCO, imferǧen merra ad kecmen baṭel ɣer temlilit-akini, c'est un cadeau sɣur la JSK, u mahat, nefhim ara mliḥ, imahat akka arma tfuk l'année-akini, la JSK, imferǧen-ines ad kecmen baṭel, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem sɣur aselway n la JSK. Ihi nettkemmil di tedwilt-nneɣ, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Uzzu. Yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Allô. Allô, allô. Allô. Axir fell-awen. Axir, ala ɛeslama. Aniwa? Aql-ik si Fransa. Anwa kečč i leɛnaya-k? D Ɛezdin si Fransa, amma aql-i ar Turit Aden. Eh ben, xyar nnas, lɛeslama-k a Ɛezdin, amek i tettiliḍ, ça va? La, aql-i deg lxedma, la, mi ffreɣ, bac awen-in-hedreɣ. Aql-i deg lxedma, nekkni faqen, yeɛni, zeɛma kini, fken un avertissement. Wellah. Ma meɛna, akka JSK, nettawi seg wul-nneɣ, am akken qqaren, voilà. Bien sûr. Oui, oui. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Allah, am akken qqaren, wala les sanctions-nni sévères ɣef Mellal, vraiment, ilaq ara. Il y a quelque chose qui louche, il y a quelque chose qui louche dinna deg la FAF. Oui, oui, oui. C'est pas normal. Oui, oui, absolument. Mais voilà, dinna kan yiwen wawal, inchallah, hada, am akken qqaren, Si Mellal, yessemḥas i tedwilt-agi-nwen. Ma akken qqaren, mačči ad ihedder, umbeɛd yefɛel ara. Lxaṭer nekkni nkemmel akkagi, La JSK, il prend jamais aucun titre. Nekk as-tebɛen akkagi la FAF-agi. Du coup, ma ihedder netta, ilaq ad yefɛel. Ad iruḥ ɣer la FIFA. C'est point, point barre. Ad iruḥ ɣer la FIFA. Et mais là, c'est des procédures. JSK nettwaḥqer. Muqel kan a Ɛezdin, a Ɛezdin. Yessefhem-it-id. Yenna-k tout est verrouillé. Ilaq ma tɛeddaḍ ɣef winna, ɣef les commissions-nsen, daki la FAF d wamek ara tessiwḍeḍ ar d asawen. Eh ben, ad yexdem nécessaire, si ma s-d-répondin ara, ma d-yewwi ara lḥeqq-is, parce que normalement le match-là, normalement le match-là, il va, ad t-ɛawden, neɣ ad s-d-fken 3 points yellan. Mačči netta ara sanctionner s 3 points. Même pas s-d-rrin ara ɣef le but-nni, il est pas valable, même pas s-d-rrin ara ɣef l'envahissement de terrain, rien, rien. Ça veut dire, la JSK tettwaḥqer, netta yetbeɛ, ad yexdem nécessaire dinna, ad iruḥ direct ar la FIFA, c'est tout. Après, nekk as-kemmel akka, JSK, il prend rien du tout. Rien, même ad yettazzal iḍ d wass, il sera jamais prend aucun titre. Absolument. Ah oui. Muqel kan a Ɛezdin, nekkini dɣa c'est l'occasion, nniɣ-as ad d-rnuɣ peut-être awal. Ilaq même les membres de la commission akini, ilaq quand même, ilaq ad ilin, ur neẓri ara d acu-ten exactement. Parce que un juriste, akka, un membre, mais est-ce que c'est des spécialistes? Des spécialistes des questions de football, parce que c'est un recours en matière de football. Voilà. La, akken qqaren, Dda Muḥend, nekkini, bon, akken qqaren, lecɣal-agi, vraiment, ssineɣ ara mliḥ. Au niveau de, meḥsub, les articles n ubalun, ssineɣ ara mliḥ. Mais par rapport à ayen yeḍran déjà, ayagi iɛeddan déjà, ayen yeḍran akk ayagi iɛeddan, ayen ay iḍerrun akkagi, ayen ay ad nettwali ar zdat. Absolument. T'as compris, puisque Mellali, il a des, yesɛa ayen, les vidéos, yesɛa tout le nécessaire i ilaqen. Tout ça, iqabel ad iruḥ ɣer la FIFA, parce que le football algérien, ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, le football algérien, am le système-agi yellan akka actuellement, pa yettdafaɛ ccɛeb. Eh ben, le football algérien, c'est pareil. Il faut qu'ad iruḥ, ad iruḥ, كاع يروحوا نقارن، كاع يروحوا، كاع يروحوا، يروح له، يعني يروح له. Ça viendra, inchallah, ça viendra. Voilà. Tanemmirt. Mellali ilaq ad yeṭṭef, mačči d lehdur kan, s wawal, umbeɛd ad iruḥ ɣer la FIFA, parce que kan ad iruḥ ɣer la FIFA, abalun n Lezzayer ad yeɣleq pendant 3 ans. Ay, ay, ay. Imi diɣen d lexsara. Eh ben oui, c'est ça, parce qu'il y a l'injustice à l'intérieur, a Dda Mu. Mais lexsara diɣenni, akkenni. Acu n lexsara a Dda Mu? Ma d akken i yessexṣar, nekkini s tferqem wacu la xeddmen ccɣel-nsen, lexsara akk mačči fell-i kan, eh ben, tout le monde. Ad iɛawed kullec à zéro, ad walin amek yeswa, amek ay ileḥḥu ubalun après a Dda Muḥend. C'est ça, mačči ulac lexsara dagi a Dda Muḥend. Y a pas de lexsara. Ma d akken nekkini, ad liɛdeɣ, ad tinvesti, ad liɛdeɣ, yettceggiɛ les arbitres, yekkaten, yettceggiɛ commissaire de match, yekkaten nekkini. Non, je suis pas d'accord. Akken meqqar nettoyer ubalun une fois pour toutes. Ad iruḥ ɣer la FIFA, c'est tout, clair et net. Tanemmirt-ik, merci. Yesɛa les preuves, yesɛa les preuves, akka Dda Muḥend, akka ǧǧiɣ di lehna, aql-ik lxedma, neɣ mačči ad teslim akk ɣef Leqbayel akk merra. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Ad tt-id-yawi Rebbi deg ṣṣura, akken qqaren, ṣaḥit a Dda Mu. Ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, nettawi-d ɣef la JSK, ɣef la sanction akini i xedmen i Crif Mellal, diɣenni mačči d la sanction kan, en plus ulac d acu d-tewwi la JSK imi texdem recours à la FAF, nettawi-d fell-as, inwet-d d acu tettwalim kunwi i d-ikecmen, i d-yettwalin tadwilt akini, micro ouvert, ar s ttawil n Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tikim, siwlet-d ar Viber, Viber 07 72 en Algérie, 07 72 13 88 88. Sya ad d-tsiwlem, ad neqqimet d lmusiqa, akked diɣenni musiqa n YouTube, parce que les droits d'auteur, teẓram acḥal tettkellif. Ad d-twalim diɣenni ttṣawer n Tizi Wezzu, atta d ɣur-wen. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 072 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Nettkemmil di tedwilt-nneɣ, ma tebɣam ad tessiwlem, wa ad d-tekkim di srid akini 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tawim ɣef ayakini, ɣef la sanction akini contre Crif Mellal. Amek i tt-tettwalim, amek i tezmer ad d-teffeɣ la JSK tura i temsalt-agi ḥercawen neɣ les relations akini ḥercawen gar la JSK, la FAF akked la LFP, amek ara tefrunt temsal akini, ma yella ad sanctionnin akken bɣan, est-ce que d lḥeqq, est-ce que d lbaṭel, d acu i tettwalim akk deg wayagi? Tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ mazal-aɣ yid-wen, aql-aɣ srid dagi seg Tizi Wezzu, siwlet-d ma tebɣam ad d-tekkim. Tanemmirt, nettkemmil di leqdic-nneɣ. Wata, tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines. Dina kan tanemmirt i wid i d-yekkan deg-s, i wid i d-issawlen, i wid i d-itebɛen yid-neɣ, walaɣ teqwam cwiya, Allah ibarek. Ur tettut ara kan ad nuɣal tameddit, ad nuɣal ɣef 9 n yiḍ, wa ad d-nawi dima ɣef temsalt-akini, nebɣa ad nesqerdec tamsalt-akini bac ad nẓer amek ara d-tili tifrat, nettqellib ad d-tili tifrat i la JSK, axaṭer ma ulac weḥd-s ara tettɛeggiḍ, llan wid xas akken neẓra ɣef lḥeqq i yettazzal Crif Mellal, llan wid imahat i yeqqaren ur ilaq ara ad ixeddem akka, ilaq ad yebru imeẓẓuɣen-is. Nekk personnellement xaṭi. Ilaq lḥeqq-ik, xas ad d-tegriḍ weḥd-k, u Ṛebbi subḥanu yumer-aɣ, yenna-yaɣ-t-id deg wawal-is, anda d-yenna, ḥader ad ak-yeɛǧeb lketṛa n wayen n diri, ilaq ad teqqimeḍ d wayen lɛali, xas ad d-tegriḍ weḥd-k, ilaq ad teqqimeḍ akkenni. Voilà, ihi, d wakini, d takini i d tadwilt n wass-akini, beddemma, ṣṣbeḥ-akini i tt-id-newwi, ihi, n wass 28 meɣres 2019, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Ṛebbi, ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tikim, ad d-tessiwlem akka, ttawil n 07 72 13 88 88, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, atan bdan isigna ɣellin-d sufella, ttilin-d sufella n temdint, yebda yiṭij yettqerrib kra, yettwexxir kra, ḥaca tiɣaltin akken n Rǧawna i k-id-yettbin dagi i tlemmast n temdint, akka, iɣumm, iṭij iɣummen tisigna, ncallah ad kksen isigna, isigna n diri, isigna nniḍen, isigna n wayen n diri, ncallah ad kksen akkit fell-aneɣ, fell-awen, anda ma tellam, ihi akkagi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.